Le tori du jour, mesdames et messieurs, le Pidgin TV News, c'est maintenant avec Ambassador, bien sûr. You are welcome, Ambassador. Yes, very good. Glad good morning. Good morning. Yeah, we thank God we don reach today. Yes. And every day dem dey talk say, well, no tobacco. Every day dem dey talk say make we no smoke cigar, make we no smoke cigar. But when you look inside the number in the proper, inside 10, all the time dem wey dem don dey talk say make dem no smoke, make dem no smoke, make dem no smoke. Last last, if you wan look am fine fine, yes, you feel say e dey helep country? No. E dey helep? No, no, no. Because when people dem dey so so, e fine say make dem so so turn turn for outside dey talk say make dem no smoke cigar, say cigar no fine. Dem dey write am sef for on top the packet dem say e no fine, but dem dey so so smoke am. Why dem dey so so smoke am? Why dem dey write am say e no fine? Na so you go buy mimbo, dem go talk say make you drink better way, wey e mean say make e no touch you. But last last, when you so so go drink, you go drink sotey you go sawe. You wan go for house, you dey waka na one one side, one one side. If you get lucky, you no fall for inside gutter hole. Fine. So this palava for every day, well no tobacco, well no tobacco, me I no dey understand my head again on top the palava. Yes, I no dey understand my head at all at all, because that one na just wasting time. Wasting time for seka say people dem dey wey the thing don enter for their skin. Yes. You wan do na how? If you don try today talk say from today cigar no go enter Cameroon again, you dey find na fourth world war. Yes, even kukuma just try. E just dey like say you dey deny say make mimbo no dey for Cameroon. That one na another big big palava. Dem talk say football na unity, but mimbo too na unity. Yes. When you bring mimbo put am for one place, you understand that time say unity dey. Cigar too na some another small unity. Since dem dey fight make people dem no take coke, dem no take banga, dem no take do am. Wusai the fight don reach? Every day dem dey so so smoke. Every day people dem dey smoke the banga. So all that one dem so na just palava for just shidon for quiet, you just look as wey place e dey happen. Yes, so for me, fine, na for sensitize people dem for outside. One dem wey dem wan hear, make dem hear. Yes. But if ngomna too e dey give money too say make dem use am every day, well no tobacco, well no tobacco, that one na just wasting time. Cause one dem wey e don enter for their skin popo, if you like do which kind of thing, e no go ever enter their skin. Well, anyhow, that one na just for one side. Sabi say today e make 1 year since wey Bala, His Lordship, late His Lordship Bala, yes, e vamoose. Today na 1 year. And we sabi how wey that thing e be pass. Step by step, step by step, sotey dem find am for inside water, sotey dem last turn turn before dem wan even move die body for cold house. So so lawyer people dem too dem come buy case. Sotey today, we never hear wetin wey happen with His Lordship Bala. Even as wey dem talk say case dey for court, sotey today we never hear am. So we dey so so member His Lordship, late bishop for that side so for Bafia, yes, wey e be die. Today na 1 year, we dey so so member yi and we dey talk ashia. Every day we dey member as wey the thing e pass. So we dey talk ashia for Catholic people dem, and we dey pray say some one day we go last get wetin wey e make that pa e die. For Bafang, maybe we go come for afternoon. Some boy for around that kind of 31. Yes. E be wan kill himself. Why? No ask me wetin wey e do am. Because if na woman, then I go find cane. I give that boy some serious whipping for his shoe. We go surely come back for afternoon on top that palava. Then palava for road too, we go surely come back for there for afternoon. Road for village wey dem call am say Njongu. Na different level. Then even for Douala here for Bonaberi, whether na Johnny White, you sabi the place, Johnny White for, how dem call the place, for Mabanda. Okay. That road na Johnny White dem dey call the place. The road too na disgrace. We go talk all that palava na for after. But for this morning time, we go turn back for place wey dem dey call am say Pinyin. Sabi say Ngomna Tokman, e shidon for Yaoundé. E talk e talk wey e get for talk am. No man e never hear whether dem be go for Pinyin for go make investigate. But e get all the thing dem wey e use am talk. So we be go back for Pinyin for talk this palava for young people dem wey dem be kill am. Sabi say on top all the people dem wey dem be last enter for Pinyin, the first person wey we fit talk say na big man too for inside country, na chairman for the only opposition party for inside country here, Ni John, wey enter Pinyin. We go talk that palava. Then this palava disgrace too wey Avenue Kennedy dey give we all time wey small rain fall. We no go stop for talk am. Na disgrace. Na big big disgrace. Okay. Sylvestre don just talk say June 2019, e no far from June 2018. Ndamba go happen. Nchimi Evuna dey for that side for Yaoundé. E be get for dey check yi sense. How wey this water wey dey ever tanap for Avenue Kennedy, e get for stop before stranger dey come for country. Yes. Because June na surely time wey rain dey fall for country. And if the rain fall wey, just imagine say some one football team like Egypt, e dey turn turn for Avenue Kennedy, then dem come buy something, then heavy rain e fall. Dem must to learn how for swim. So that one na big big disgrace wey we go talk am. All the palava dem so plus other small one, newspaper dem sef sef, dem get their own for talk am this morning time. We go talk am. Okay, Ambassador. Now na time for the Big Pie Talk. Big Pie Talk for this sun time, e dey tell we say na only fowl wey na orphan e own. E mean say wetin? Cock wey na orphan e get am, na yi wey dem go kill am for stranger when e come for house. You know sound? No. You sabi man fowl? Yes. Man fowl, dem dey call am say cock. You sabi am, no? Yes. No laugh. I no dey laugh for you. Okay. I dey teach you. Okay. Teach me now. You no wan learn? I want am. Man fowl. Yes. Na cock. Yes. Very good. So, you sabi person wey dem call am say orphan, no? No. Orphan na person wey mami don die, papa don die. Okay. Okay. So na fowl wey orphan e get am. Okay. Na yi wey dem go member for kill am when stranger come for house. Okay. E mean say you wey you get papa and mami, dem no go ever member your fowl. But the fowl wey na orphan get am, na yi wey dem go kill am for stranger when e come for house. Yes. So e comot na for that side for Isokolo for the morning time. At least I be don dey give my own wey be dey inside book all the time dem. So we be dey so so wait dem. Wuna get our Facebook page for Cadence Matinale. Make wuna dey send we Big Pa Talk dem for that side. Yes, wuna dey send we Big Pa Talk dem. As wuna send am, na so too we sef sef we go dey pass am, pass am, pass am, pass am. So make wuna know wetin make we dey talk. Wuna send Big Pa Talk. When we see am one time, Gla go send am for me. Sabi say na Gla be manager for that Facebook for Cadence Matinale. Na Gla dey manage am. So anytime wuna send am, we go pass am. Na Hon Etuge Divine for that side so for Isokolo send we Big Pa Talk for this morning time, and e say make I give special salute. E never go for work today because e say e wan see you. Ah, na who? Hon Etuge Divine. Ah. E dey for house now, so e dey look you as wey we dey talk. E say make I give special salute. I salute o, I salute. I hope say e too dey make yi hand so also. Yes, I salute. So na e send we Big Pa Talk for this morning time. Okay, thank you very much. So, country people, now na Pidgin TV News. Na cock wey orphan e get am, na yi wey dem go easy for kill am time wey stranger e enter for house. I say na man pikin fowl wey na orphan e get am, na yi wey dem go quick quick kill am time wey stranger e enter for house, say make stranger e chop am. Hon Etuge Divine for Isokolo side for Victoria town for Bobo, na yi send we Big Pa Talk for this sun time. We dey wan say big good morning for all people dem wey dem dey hear we for outside dey this sun time. We sabi say all wuna don be concentrate on top this palava so for wetin? For hear tori as wey e dey happen. Chapter 1 for tori for this morning time na for Menka. Yes, Menka Pinyin, na for there wey we go start tori this morning time. Wuna sabi say this chapter for that side so for Menka Pinyin, Santa subdivision, na for there wey e be bad for weekend wey e be just pass. We sef sef we be turn back for there. Na bag dem that for that people dem wey dey shoot shoot dem. Na the hotel be that wey dem be dey shidon for inside before gun e start hala so for that side for Menka Pinyin. Na inside the houses, place wey e dey so dem be dey shidon, wey dem be dey cook their chop, wey dem be dey hide for there, na for the place that. When we be enter for there, wuna go ask am say, "But Ambassador, why wuna no show we die body?" The one dem be dey go spy na die body dem, so die body all dem be don dey smell. See, all man e dey cover nose. The die body dem be dey smell. wey dem be don kill all dem so, more than 10 people dem. Wuna see bullet, no? Na bullet that wey burst gate, e pass so, piap, e enter for inside. E mean say any person wey be dey for dey, e finish one time. Even for wall sef, wuna dey see bullet dem. After wey dem go see die body, country fashion, country fashion for all dem. I say country fashion for all dem. As wuna dey see am so, na the thing that wey e pass for that side so for Mengkapin, wey we dey talk this palava for die. Sabi say sotey now, we never hear sef say even governor for that side so for Northwest, e be don land for dey for check wetin wey happen true true before dem send report for Yaoundé. But Yaoundé, e don already finish make e own report, sotey e don already talk say wetin? All that people dem wey dem kill am so for that side so for Menka, for Pinyin, all dem so, e be dey na terrorist people dem. See how people dem be dey cover cover their nose dem. Na for tell we say wetin? The thing wey happen for dey, e be wowo plenty. Person wey e be get that hotel wey e no dey for business just now, we be talk with yi. E go tell we all thing as wey e happen. E be dey talk with Mbu Stella. Make we hear yi for part one for the tori. Tell we talk. I be dey na farm, dey put medicine inside my farm. Dem call me inside phone say the Ambazonian people dem don come talk say dem will shidon am for my place. I leave medicine wey I dey put am for farm. Comot for farm now, wan come, dem dey inside compound with gun, with knife. Say dem don look am say this place. About how many of them dey come? By the time dem be around 10. 10 of them. Okay. But me and dem shidon now, dem take me now go for that room, my private room. Dem ask say na my private room wey I dey shidon inside. I say yes. Dem say dem wan shidon inside the compound. I say no. This one I be make am like hotel, but I don deny me. Because the business no be dey go, I close am. Now me and pikin dem dey na inside. Now so I no dey see pikin dem inside. Dem say no, me one of that pikin, me no comot outside. Me and dem be shidon inside. Me no one no comot inside. Woman dem, man no shake inside. Now so dem make am, I wan see dem gather money, 49,000, give me. Say ma go buy me boucan give dem. I say, wa no fit settle for here. If e be na say wa need na some money for me, wa make am, wa give am, wa go for different place. Or wa go take my first house wey I be dey first use am shidon wuna for dey. Because wa no fit do any action wey the pikin dem dey inside the house. Dem say dem don look na the place find me. Wey if me I wan open my mouth, dem will kill me other on top. Now, you be dey tell we say dem join money sotey dem give you say make you go buy mimbo. True true, true true, if dem for be as wey you be check, wetin e be pass after wey dem be give you that money, you be go or you no be go? Make I now give that money, 49,000. Say ma go buy mimbo come give dem. I take that money. Tell dem say, this money wey wa give me so. Dem say if me I no take that money, be say me I wan be betrayer with dem. I take that money now, go buy mimbo, come give am for dem now. Tell dem say I don leave na medicine for farm. Ma go farm now, finish the medicine before I come back. I come back now, my mami comot for that place. E comot for that place. Wey e don hear, comot for that place, come talk say, wa don come see man dey inside compound with pikin dem. Wa come settle inside so. Wan kill na the pikin dem. Dem say, mami, no nothing no dey wey fit touch the place. Anything no fit come touch the place. Army na who wey fit touch the place? Dem dey find na army for chop. Say dem be na that Ambazonia people. Make am, mami now, make am now fear again. Take that, e say your pikin no fit sleep for here. Take that small small pikin with my woman dem. Dem go for we big compound wey dey for that side. Dem shidon for there now. Me and dem remain. So, just for talk say, sotey now, we never hear whether even governor for that side so for Northwest, Adolphe Lele Lafrique, e be don go for side wey this bad thing e be happen. Even governor minister sef sef, we never hear whether dem don reach for Bamenda. But sabi say the first person wey be land for there, e be dey na chairman for SDF, the only opposition party, Pa Ni John Fru Ndi, wey sef sef e be land for that side so for Menka. Na for do wetin? For check as wey population e dey and for make e own investigate for inside this palava so wey happen for that side so for Pinyin. Sabi say after wey Pa Ni John e hear wetin wey happen, One time, one time, e talk say e no fit shidon wey e no turn back for dey for see wetin wey e pass. So e go for that side for Menka for go see wetin wey e pass. E shidon with the chief for that side so for Santa subdivision, dem talk. After wey dem finish talk, e make e own investigate, e comot. But sabi say Pa sef sef, e be dey try for talk say wetin? Say thing wey Gomna Tokman e talk am for palava these people dem wey dey shoot dem, say na big big pomporompom, according to wetin wey Pa Ni John e talk am. Sabi say time wey land for that side, e be give small small thing dem for people dem wey dem be come talk for yi say come good for that side so for Santa, for Pinyin wey dem be kill plenty people dem. Some one boy too dey dey wey e be see the thing as wey e start, from as wey e start sotey e end. Mbu Stella, e be so so talk too with that boy. Wuna hear yi small small. Dem be just come like normal people dem so. Dem no be wear some uniform or for make dem identify dem. Dem be just dey like me so. Dem be wear their normal clothes dem. But the thing na say dem get the power for hold gun dem, waka inside village with the gun. Say some people dem be dey inside wey dem know people dem for village. Dem know people wey dem get money. Yeah, so when dem waka now so, dem know say you get money, dem dey come for come see you now so. Dem just come tell you, then dem hold you now, or dem fit hold your pikin. Then you give dem something. Then some one sef, dem dey for go see some man sef, dem give money, dem no dey take am. That kind thing dem so, dem fit come see that some girl pikin dem take am for down there. Dem just come see the girl pikin so, dey like say one boy be dey inside, be don follow that girl, all that kind thing, e deny. Day wey dem come kill dem so no. No, e be just be around that time, 5:30 to 6, wey we still dey sleep. Na my papa wake up then, wey be don comot go outside because e be know say place dem go strong. So e be don dey outside, then e enter now for house, tell we say e dey so, army dem don enter village, just talk that kind thing. I get my bike, I carry my small dem, take am go leave am for on top hill for some side wey my uncle dey stay for there, wey be far from here. Yeah, I go leave my small dem for there, then I come me back. Then e wan be around 6 o'clock wey dem don start shoot shoot gun dem for there. Wey we dey hear gun dem, but no man no dey get power or dey hard for even go that side again. We just dey run around. Yes, and sabi say even as wey some people dey talk, all man be get yi own side for talk for inside this palava wey e happen for place wey dem dey call am say Pinyin, wey more than 10 young boy dem, dem be shoot dem sotey dem die. Some pa, e no be glad for the thing wey happen. Make we hear yi. We own, we wan know say this thing, this matter, e be wrong. We see na army. We no know how the report go for dem. And the day we just hear say, we hear na gun dem. And e happen say dem dey kill. And e remain here, so I fit no know me, because I no be dey waka outside. I been be me na farmer for compound, and I be father. Yes, we go left that palava for die for place wey we talk say Santa. We go go for different side now. So make we go for Avenue Kennedy. This one na only one day rain wey fall. People dem learn how for swim by force. Motor dem sef sef dey swim for inside water. One day wey rain e fall. Now people dem dey ask question, wetin ngomna delegate Tsimi Evouna dey do am for inside Yaoundé since wey e dey like ngomna delegate? All time rain e dey fall, Avenue Kennedy, confusion must be there. 2019 no far away, and Yaoundé go be one for the place wey plenty changer dem go concentrate for inside. As wey man ndamba dey come, when this kind of thing dem so e dey happen for inside capital for Cameroon, that one na thing for check we sense fine fine. E mean say Tsimi Evouna e get for shidon fine on top e chair. This kind of thing no be na thing wey we want for see am for 2019. This water wey e dey ever tanap when rain e fall, dem get for find medicine wey dem go use am for cure the sick wey e dey happen for Avenue Kennedy. All time wey rain e fall, motor dem enter for inside water. All time people dem no fit waka. All time all thing e dey tight. We no dey fit for understand our head for inside this palava. Make we take wuna go for village wey dem dey call am say Munko. Munko, e dey na for inside Moungo Division, Douala sef sef. The village, e dey hear bad. Road for the village, e no dey. Some one dem wey dey see am, dem go talk say better na dem. Inside the village, Light e no dey, water e no dey, even better wetin, better condition for live e no dey. See, na so wey the village people dem dey hear bad before dem go charge. Morning time, dem charge their tini tini. School sef sef, way wey dem dey learn na some kind of way wey we no fit understand. We no fit understand. See side wey pikin dem dey learn book, empty class, empty all thing. Even snake sef e fit turn turn enter for inside class, e bite pikin dem. Small time dem go talk say na future leader dem for Cameroon, future leader dem for Cameroon. Anyhow, na for all the kind of one dem. See road dem, when rain e fall, poto poto for the place na other kind. See, see, see class for pikin dem. See as wey the class e dey. Dust, hole all side. Wey snake e fit pass for hole, e enter for class, e do anything e wan do with e pikin, e go. No be some people dem for that side dem don talk say, okay, if na say the pikin dem get for suffer, pikin dem no even get place for shit. I say toilet e no be dey. Even this sport wey pikin dem dey ever do am, e no be dey. Dem no be get clothes wey dem fit wear am make sport. So people dem for that side dem don talk say than for say make we pikin dem go shit for inside bush, something e bite dem, make dem better give dem even some small toilet wey dem go shit for inside. You understand? That one na one thing, one good thing. And even maillot dem sef sef, so that the pikin dem fit dey enter for Fenascobi game dem too, dem start dey participate for inside the palava. So DO sef sef for that side for Munko, e be dey for that side for Munko for say wetin? Make e talk for this pikin dem say anyhow e wan be, we go so so be. Na woman DO, eh? Even chief sef sef be dey dey for say make dem see as wey this school pikin dem wey dem don dey suffer, toilet for shit dem no get. Even jersey sef e no dey for dem for make Fenascobi game. All the one dem so na wey dem join hand, dem say no way, these school pikins dem no fit dey suffer. Dem say dem be future Cameroon. So if dem be future Cameroon, na im mean say wetin? Dem get for check as wey dem go dey be fine fine for inside Munko. That three toilet dem, that three door dem, na toilet wey dem don give am for dem for Munko. Say pikins, make wuna dey enter for, make wuna no dey do bush shitting again. Make wuna no dey do bush shitting. Say bush shitting no fine at all at all. Say make wuna dey shit na fine for inside toilet. You understand? And even maillot sef dem give am for dem say make wuna start dey do Fenascobi game. First time dem no be dey do no Fenascobi game, but all man dey glad now say as wey the kind of one e don enter so, Fenascobi e go enter for inside their system. Sabi say Cameroon sef sef na Android, and when we talk Android, we go enter for inside government school for Bepanda. For that side for Bepanda, e be dey na chapter for wetin? For inaugurate, for do wetin? For say na tengi, for wetin? Computer. School pikin dem for government school Bepanda now so dem fit enter for inside their computer place, dem start type. Dem too dem go be part of the world. Honourable Pokuase, na yi sef sef e be enter for Bepanda side dey for talk say wetin? Even DO sef sef e be dey dey for shidon see as wey school pikin dem for that side dem fit even start use their computer. Na place wey computer no be first over dey plenty, but as wey e dey so, dem don come enter now so check for see as wey dem fit helep the pikin dem for learn. Oga DO Zaccheaus Berkoma for Douala 5, e be dey dey for say wetin? Make e see as wey this ngando e dey happen. Na for say make this school pikin dem sef sef dem be tomorrow future leader dem. So na so, and na the small one dem that wey we carry am for wuna for this morning time. Na the small one dem that. For afternoon, when we dey turn back for here, we go go for Manyemen. Manyemen, for people dem wey dem no sabi, na for Manyu Division side. Yes, for Southwest. People dem don run village. We go show wuna. Then palava too, person wey e wan commit suicide for Bafang, we go turn back for dey. Then even road for Ndjungu, we go turn back for dey. All the one dem so, country people dem, na im we go turn back. But wetin wey newspaper dem talk this morning time? First, The Guardian Post wey dey for outside, e get e tori for tell we this morning time. Inside The Guardian Post, confusion for Musonge e commission wey dey so for that side, wey dem dey call am say Bamenda. I say The Guardian Post e strong number for this morning time, e dey tell we na confusion for Musonge commission wey e dey for that side so for Northwest. According to wetin wey The Guardian Post e talk am this morning time, dem say hall for Presbyterian Church Ntamulung, wey dem be wan use am, say dem wan use am for welcome commission for Musonge. People dem wey dem get hall, dem don go for go back money. Governor sef sef, Adolphe Lele Lafrique, e talk say lie lie to lie lie, dem no go take that money again. Say that meeting, e must to happen for inside that church. So now so confusion e dey whether na for dey or no na for dey. All the one dem so na for sika palava for fuel. So so for inside the same chapter, according to wetin wey The Guardian Post for the morning time e dey talk for we, e dey tell we as wey wetin custom people dem for inside Douala port sef sef, dem too dem don try for join hand with some other person for see whether e fit help dem say make their work e go na only for before for before. Palava farm too, e dey for inside The Guardian Post, wey dem dey tell we say na for sika the kind thing dem wey we dey comot am for we farm, na im wey e don make am even the small statistic wey dem get for make am for inside Cameroon for palava agric, e no dey waka fine, according to wetin wey The Guardian Post e talk am. The Post Weekender sef sef wey e dey for outside this same time, e talk say wetin? The Post Weekender, e say GCE people dem wey dem get for write GCE, dem don run all the flop na for inside Buea. This one na for wetin? Na after wey gun e be land for some one of the centre dem. So so for inside this chapter for Northwest and Southwest, Pa Ni John e don talk say chai chai, gomna talk man, big big pomporopom on top this palava killing wey e happen for that side so for Menka. E talk say na big big lie wey gomna talk man Issa Tchiroma e don talk am. And so so for on top that chapter, Oga Ni John e talk say wetin? E say make Nkunkuma e try for find medicine for this palava wey dey happen for Northwest and Southwest. Inside the same chapter, you go read some tori wey dem dey talk as wey Anglophone teacher dem sef sef, dem don write big big letter for Oga Prime Minister for say wetin? For this palava GCE board, say GCE board, dem don start for spoil am as wey e be first be. Na so too dem dey tell we say 80% for Northwest and Southwest refugee people dem now so dem dey na for inside forest, according to wetin wey United Nations agency e talk am. Na so too dem dey tell we inside the same The Post Weekender say corruption just now e dey na for inside wetin? Inside low housing, this house dem wey dem talk say dem wan build am for say make e help the country e go for before. All that small small tori dem so, you fit read am for inside The Post Weekender wey e dey for outside and other one dem. So, country people dem, na the small one dem that wey we carry am for this sun time for this side. We don promise wuna for afternoon, we go go for place wey dem call am say Mayemen. For talk say wetin? Mayemen, e dey empty. People dem no dey dey at all at all. People dem don run. Na for sika wetin? So so this palava for Northwest and Southwest. Na so too we go tell wuna this palava wey e pass for place wey dem call am say Bafang, wey some young boy e be wan kill yi sef. For afternoon, if wuna stay dey, wuna go sabi why the boy e be wan kill yi sef, plus road too wey e so so dey for inside we chapter. All the one dem so we go bring wuna when we turn back for here for afternoon. For now, small chop don finish. We go meet up wuna only for 1 o'clock. Yes, only for 1 o'clock. Okay, Ambassador. Thank you, thank you. See you now for 1 o'clock. We dey laugh? Or cry. We dey cry? I don't know. Maybe. We dey laugh or we dey cry? E dey or e no dey? E dey, e dey, e dey. You sabi say Gassama don, even Mali president don call yi say make e come back for country. No, no, na lie. No, Mali president don talk say make e come back. Say dem wan give work for inside Kamamburu. Na lie. So even if na you, you feel say when Emmanuel Macron don already welcome you for inside the Élysée, you like for turn back come for Mali, for come work inside Kamamburu? Dem go give you better money? Dem go give better money? No, I dey tell you true. Boubacar Keïta don call yi say make e come back for country. Yes. But if that boy turn back for country, e mean say e like yi country. Yes, if e turn back for country, e mean say e like yi country. But if e no turn back, e mean say e no like yi country, e like side wey e dey. Because for white man na white man. You no ever hear some dey say dem never pay 1 month salary or dem never do anything. Na fine thing. If na you? If na me? Yes. Chai. You see open air so. You wan do one wey no na sef say e no dey like we Cameroon people dem dey go for Commonwealth Game, dem go hide. Yes. This one na open. Sotey you go meet up Élysée, you go meet up man for Élysée. Yes. No be na place wey any kind man dey enter for dey. You go meet up president for Élysée. You talk with the president. Like then, kombi. Then e give you book say you be French countryman. Then their country dey talk say make you come back. Yes. Make you no even confuse, make you no check two time. Remain for side wey you dey. Okay. I dey go me. I no talk. Go you pa. Bye bye.